Na propuesto ley para extender con el validity del pasaporte desde na 5 año para 10 año, ya expresa suporta en este propuesto el mga overseas Filipino workers. Si Crison antes OFW, junto con su esposa ya endereza este día na oficina del Philippine Overseas Employment Administration para man proceso papeles. Esperanza según saleman abroad el su esposa, por eso na propuesto ley grande el di ila suporta. Si el extiende según el validity del pasaporte de 10 año, el menora según el dila gastos na proceso del pasaporte. Cada vez en cuando según endereza sila na syudad, desde el Bonggao Tawi-Tawi, triple el gastos tagasta sila. Yung financial namin, may ano ba, may isasalba pa. Kasi i-extend naman yung kwan, yung ano ba, validity ng passport. Di katulad ng, di ba, ngayon, ano ba yan, 5 years? Oh, so parang ano ba, magle-less hassle yung ipapasang bill ni Ralph Recto. Pero ni-recommend naman yun ni President Duterte bago pa lang siya umupo, di ba? So siguro follow up na lang yung kay Ralph. Para kon Brian un OFW ken tatrabaha na Jeddah, Saudi Arabia como un family driver, ventaja según este propuesto ley. Pirmi según te encansa el expiration del su pasaporte na otro nasyon y magastos y matarda según el proceso. Mas okay yung 10 years kasi pag may-expire yung passport sa labas kasi matagal yung proseso. Yung pagdating ng deadline ng passport, tapos pag magbakasyon ka, mag-i-extend pa yung bakasyon mo na mag-work ka pa ulit doon. Eh, mas maganda yung 10 years at least pag bakasyon mo. Pag mag-renew ka na dito, pwede mo na kagad ma-renew. Matagal yung renewal ng passport kasi 10 years eh. El propuesto ley tarimpuja el senador Ralph Recto, onde bajo na propuesto ley quiere el senador amenda con el Section 10 del Acto República 8339 o el Philippine Passport Act of 1996. Objeto según este amo para chene largo tiempo maga OFW man bakasyon y menora el tiempo tadali sila para man proseso lang kundi ila maga pasaporte. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.